Awe mainta nos ta akinan huntu ku Ibisa pa por fin nos por habri un programa nobo pa Kibrahacha di kual riba mañan e ta bai kuminsá, riba djamars i djaweps nos ta bai tin movishon. Nos ta super kontento ku esaki i danki sigur na Ibisa pa e koperashon aki ku awor akinan dor ku nos ta bai habri djamars i djaweps nos ta bai tin un siman ful di djaluna te djabièrnè ku nos tin movishon aki na Club Kibrahacha. Club Kibrahacha ta pa personanan di zestig plussers, dus si bo a baha ku penshon of bo ta na kas i bo kier algo otro pa hasi, bo por pasa na Kibrahacha. Akinan e pa luna e ta 30 florin pa miembresia. E prome biaha nos ta kobra 60 florin, di kual 30 ta bai pa inskripshon, 30 pa miembresia. I e ora bo ta, unda bes ku bo ta miembro di Kibrahacha, bo por partisipá na tur aktividat. Bo por partisipá di djaluna te djabièrnè, si bo tin bo mesun transportashon, por ehèmpel, òf si bo tin famia ku por trese bo. Tur dia bo por bin akinan entre nuebe ora aktividatnan kuminsá te mas o ménos diesunor i mei. Kibrahacha ta mitá dia. Si bo mester dependé riba bùs di Kibrahacha, esei si nos tin ku wak un rato. Nos bùsnan kasi tur ta yen, pero nos por wak unda nos por hinka lugá. Busnan ta diferente bario, dus por ehempel djaluna ku djaweps ta parti San Nicolas, mañan ta Dakota, Santa Cruz, asina bo tin ku wak den ki bario bo ta biba i si bo ta yega na Remarka pa haña un lugá ariba nos bus. Aparte di movishon, nos tin otro aktividatnan kinan tambe ku ta bingo, obra di man, pintamento, lès di kuarta, lès di kitara, line dance, dus tur kos tin dominó. I tambe si bo no kier partisipá na niun aktividat, bo por bin aki den parti sosial. Sosial ke men ku bo ta bin i bo ta sinta ku kompañeronan òf hendenan ku bo konosé òf hendenan ku e ora bo ta bai bira konosí ku nan, anto kombersá. Nos tin hopi ku ta bin di sinta i kombersá. Esei ta yuda kombatí e soledat na kas i nan ta bai kas i nan ta sinti nan hopi bon pa esei. E kolaborashon ku Ibisa ta ku nan ta bai yuda nos, dus nos ta haña un instruktor di Ibisa. Riba djamars i riba djaweps ku ta bin akinan i ta bai duna e parti di movishon. Si abo ta sinta afó i bo ta un zestig plussers, bo no ta miembro ainda di Club Kibrahacha i bo ta tende di nos aktividatnan nobo, bo ta wèlkòm. Bo por yama na 582 8159 òf 565 3003 òf manda un WhatsApp na 565 3003 tambe pa informashon. I aki bo por bin i tuma mas informashon tokante di kon e ta hinká den otro. Si bo no por a volg ful esaki awe, por bin semper pasa akinan.